Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di Mateus 9 ayat 37. Laos ninna ma mandok siseanna: Bidang do nian sisabion, alai otik do anggo angka pangula. Maka katanya kepada murid-muridnya, tuaian memang banyak, tetapi pekerja sedikit. I do sahatna. Judul ni turpukta on, bidang do sisabion. Tuaian memang banyak, tapi sedikit pekerja. Nunga somal tabege ayat on. Bidang do sisabion, alai otik do anggo angka pangula. Jala nunga sai somal taendehon i. Alai aha do na nidohonon ni Tuhan Jesus tu angka siseanna i? I ma asa borhat nasida i ma laho marbarita na uli. Bidang nai dope sibaritahononta, bidang nai dope, godang nai dope sijamitahononta, godang nai dope siboanonta i ma tu lomo ni roha ni Debata, godang dope sisabion i. Banyak lagi tuaian-tuaian, banyak lagi orang-orang yang harus kita khotbahi, yang harus kita bawa ke dalam Yesus Kristus, membawa mereka dalam kerajaan Tuhan. Maka, sebagai saksinya, kita diingatkan sebagai pekerjanya, agar kita sebagai pekerja Tuhan akan setia dan terus-menerus untuk, yaitu, mengkader anak-anak Tuhan, pengkaderan, yaitu juga menciptakan, yaitu orang-orang percaya menjadi saksi-saksi Kristus. Sebagai pekerjaan yang mulia ini akan terus kita mengkaderkan orang-orang percaya untuk berbuah, untuk tuaian itu, dan masih banyak lagi. Godang nai dope sisabion, alai otik do panabi. Godang nai dope halak na so mananda Debata. Asa sude mananda, asa sude portibi manghatindanghon lomo ni Debata, manghatindanghon harajaon ni Tuhanta. Antong i do naeng tugasta di portibi on. Kita harus mengingat tugas yang paling utama, tugas kita adalah menciptakan, menghadirkan, mamboan harajaon ni Debata tu portibi on. I do tugasta dilehon, jala dijou hita songon pangulana, asa sahat lomo ni roha ni Debata. Antong tugas na mulia do, tugas na balga on do dilehon tu hita, antong marjolo ma sandiri hita, keluarganta, mambaritahon, gabe sada ulaon, pangulaon marhite tindakanta, gabe sahat harajaon Debata di tonga-tonga ni portibi on. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, sai pangke ma hami Tuhan gabe ula-ula. Amen.